В доме главы республики сегодня много гостей. Известные богословы, а также мюриды Кунта-Хаджи Кишиева, да будет возвышена его святость, во главе с муфтием прибыли сюда по особому случаю. 15 лет исполняется внуку первого президента Чеченской Республики Эли Кадырову. Вступление во взрослую жизнь отмечают одновременно и с размахом, и скромно, в соответствии с религией и традициями. Рамзан Кадыров лично встречает гостей. Алхьамдулиллах. Мол кхойкхуш а вовш. На столь важном мероприятии, несмотря на свой преклонный возраст, присутствует и старейшина рода, председатель Совета алимов республики СКФО Хож-Ахмед-Хаджи Кадыров. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Время послеполуденной молитвы, верующие собираются в специально отведённом помещении для религиозных обрядов. Рамзан Кадыров читает икаму, коллективную молитву возглавляет муфтий республики. سمع الله لمن حمده. После молитвы старейшины рода собираются на обряд посвящения именинника во взрослую жизнь. Место тоже выбрано не случайно. Это территория религиозного комплекса Хаджи-Беш. Именно здесь раньше находился дом прадедушки главы республики Ильяса, где он часто принимал у себя в гостях своего друга и устаза шейха Кунта-Хаджи Кишиева, да будет возвышена его святость, в чью честь и был назван комплекс. Здесь, конечно же, и виновник торжества. Про важность и смысл традиции, когда юноши одевают пояс с кинжалом, собравшимся рассказывает дядя главы республики Мухаммад Кадыров. Вайнара дуьхка валлара вай тахана дӀа а велчхьана, долуш ца хилар, цхьана заманчохь лелийна хӀумаш ду. Къомо лелийна, нах болчу наха лелийна хӀумаш ду. Тахана вай карла даккха хьийзош дерг, вай истори ю-кх вай, вай бух бу-кх вай. И доьхка уллачеран бехкамаш хилла, оцу стагана тӀехь и доьхка оллале, цо кхочушбан безаш дона. Вайна хаьа дона, тахана Ӏелаца долчу долу хьал дуьйцур ду вай дона, хӀокхунна бехкамаш тахана ор Ӏамадар хьалха, уггар хьалха и дара вай дона, ор Ӏамийна ву, тӀаккха латарца, хьуьнар къовсарца цхьа хенахь хилла и шайн тайпана барамехь. Тахана вай гуш долу суьртаца и кхиамаш ша берг хӀо Ӏелица болуш бу, цундела хӀара доьхка дихкинчул тӀаьхьа и стаг, и бохург хӀун хилла доьхка дихкича? Оцул тӀаьхьа хьо мичча хенахь кхайкхинчеран тӀамна дӀахӀотта везаш хилла. ТӀамна дӀахӀотта кийча хила везаш ву боху маьӀна хилла цуьнан дона. Цундела и бехкамаш болуш лелош хилла, тахана дӀа а оьцучхьана вайн ладугӀуш болчарна, хьоьжуш болчарна кхетар доцу дела, цхьадолу хӀумнаш, цхьана бух тӀера дуй хаийтархьама ала лиира суна, важа долуш ала, пурба а даьккхинера шуна аса дона. Дала тӀаьхье беркате йойла, Ӏела. ТӀаккха Дала хӀара доьхка а беркате дойла, хьо тхуна беркате войла. ТӀаккха цӀийнан, юьртан, махкан дона. Дала беркате дойла. ТӀамана кхайкха, вайна ма эшийла тӀамана гӀатта, хьан ма дезийла. Лелорг хӀун ду хьуна аьлча, лелорг хӀун ду хьуна аьлча, орцах юьртан, махкана, къомана орцах, пачхьалкхана орцах вала, къонах ву боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаман боху дош кхуьнан хьалха даларх, тӀаман кечвеш вац шуна хӀара, массо а балхана кечвеш ву. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала дукха вахавойла. Амин, амин, амин. Происходит такое посвящение, когда чеченскому юноше исполняется 15 лет. Именно с такого возраста чеченец уже истинный воин, несущий ответственность за себя и своих близких. Не жалея жизни, готов биться с врагами за родную землю и свой народ. Возрождением такого обычая заинтересовались и федеральные журналисты, которые также присутствуют здесь. Наряду с кинжалом и поясом Эли Кадырову вручают и папаху. Это тоже часть традиции. Правом носить папаху наделяют того, кто безупречно воспитан в традициях веры и почитания старших. История чеченского народа унаследовала великие обычаи и традиции кодекса чести горца къонаха, в процессе которого юноша становится состоявшимся мужчиной, который должен защищать честь Отечества, рода и своей семьи. Я желаю своему племяннику, чтобы он был достойным продолжателем великого рода Ахмата-Хаджи, Алла гӀазот къобалдойла цунна. Чести, достоинства, силы, мужества, иншааллах. Великий путь Ахмата Хаджи, возрождение обычаев, традиций, сохранение обычаев, традиций чеченского народа, это является составной частью чеченского народа, потому что Всевышний Аллах заложил великий смысл, мудрость в священном аяте, где Он говорит: «Поистине я создал вас разными народностями, этносами, чтобы вы отличались друг от друга». Поэтому языки народов, обычаи, традиции — это является неотъемлемой частью человечества, потому что это и есть составляющая часть народа. Веза хилла волчу Дала декъал войла. ХӀинца цкъа доӀа дела ахьа. Алхьамдулиллах боху, мукъа ма вуьтур бу вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Амин. Далла хастам беш мукъа ма ала вайна, вайна и къонах валарна. О, Дела, алхьамдулиллах. Старейшина рода Хож-Ахмед-Хаджи Кадыров, в свою очередь, также преподнёс Эли Кадырову подарок — кинжал. На Кавказе издавна считается неотъемлемой частью обмундирования горца, поэтому такой дар всегда считался проявлением уважения и достоинства. Ӏела схьавола хӀун метте. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀара тур хьуна совгӀатана дала волу со. ТӀаккха хӀара баттара даккха хьашт кестта ма хилийтойла вайна. Амма хьашт хуьлучу хенахь, хьайн дас айина санна герз, хьайн дедас айина санна герз, хьайн ворхӀе дайша лелийна долуш долу дин чӀагӀдарехь бен хӀара лело пурба балойла хьуна. Веза хила волчу Дала диканехь нисвойла хьо. ХӀара совгӀат ду хьуна. Такие дары вручаются только тем юношам, чьё достойное поведение и храбрость не оставляют у старших никакого сомнения, что перед ними истинный чеченец. Папаху, пояс и кинжал мужчина впоследствии всю жизнь носит с благоговением и трепетом. Возрождение такого обычая, да и в целом особое внимание главы региона на сохранение чеченских традиций высоко оценили старейшины республики. Рамзан Кадыров вкладывает огромные усилия в сохранение и возрождение древних чеченских обычаев, традиций горцев, каждый элемент которых несёт в себе глубокий смысл. Их почитание — это ответ навязываемым Западом чуждых и неприемлемых для чеченцев ценностей. Вайн дай Ӏадат, гӀиллакх долчу стаге бен бусулба дин цӀена лелалур дац. Вайн дай Ӏадаташ, вайн дай гӀиллакх лардеш хьадеана ду нохчий. Тхан бӀаьрга мел гинарг, хӀинца шун бӀаьрга гуш мел дерг, 200-300 шо хьалха вайн Делан гергарчу наха дийцина хӀумаш ду хӀорш. Ас тамаш ца бо кхунах, хӀунда цара дийцинарг ду хӀара. Зама йогӀур ю аьлла цара. Сий долчу нехан сий долуш зама йогӀур ю. Бакъо буха яхана харцо тӀеелла зама йогӀур ю. Ва амма бакъ ду, дукха хан ялале, сий долчу нехан сий метте а хӀуттур ду, бакъо тӀеелла харцо буха а гӀур ю. Хьажал ахь туьйсу, селхана цигахь хӀоьттина сурт, юьхьиг хьайоллуш ю цуьнан. Сий долчу нехан сий меттахӀоттар, гӀиллакх меттахӀоттар, хила дезар, фундамент шен метта дӀахӀуттуш ю. Паччахьо лелош долчу оцу гӀуллакхана Дела сийлора, Дела воккхалора ас. Цхьана а дена дага хӀума даийта ма ца боху, Дела вайн кийра хьоьжуш ву. Вайн нохчийн гӀиллакхаш, вайн нохчийн Ӏадаташ, и вопрос хьалаайина, со сайн долчу декъана даим хаа хила Ӏаш ву. Иза дай шен метта хӀуттуш. Дай баьхначу латтана тӀе цигахь и сурт нисдар хӀун дара те? Къонах воцуш, къонахочунна бен хуур дац аьлла, шен ден сий дан. Шен ден сий деш воцу кӀант къонах вац аьлла. Вайн дайша. Шен дела тоьлла стаг вац, кӀант вац. Шен дайн дуьхьа сий дар ду-кх, шен къоман сий дар ду-кх цуьнан иза. И факт, и тоьар ду-кх вайн. Кхачо ю-кх цуьнан. Масал далийча, хӀокху Шелахь хьажа хьавоьхуш, тӀом беш хилла, хӀетахь гӀодаюкъуш йоккхуш хилла, гӀодаюкъ йоссуш ца хилла, Илсхан-Юртара тӀера хьажа шен гӀодаюкъ ца яьссина цкъа а. Муха веза? ТӀаккха и вай нохчий хьадогӀуш кӀоьргера хӀума ду иза, стаг воккхавелча хьалха аларх цара, 15-ра, 16-ра ваьлча, цунна шен тӀедуш долу жоьпалла дуй оцу стагана, оцу жима стагана хаийта. Шен жоьпалла делахь, ответственный ву-кх со. Баккхийчара, дас, ден вежарш, кхиболчара, нохчаша догӀун коьрта хӀума а тиллина, гӀодаюкъ яьккхина дӀахӀоттийча, ГӀодаюкъ яхкар чӀогӀа хӀума ду. Оцу Рамзан-Хьаьжас динчух масал яц со, Дала мукъалахь, вай кхидӀа а 15-ра, 16-ра ваьлча, и хӀума а деш, Дала мукъалахь, дӀахьур ду кхуьра. Тем временем дома у главы республики верующие поминают Всевышнего. Любой праздник в доме главы республики отмечают религиозными обрядами зикр. Мюриды шейха Кунта-Хьаджи Кишиева со всех районов республики приезжают сюда, чтобы в коллективном меджлисе поминать Всевышнего и просить у него милости. Тахана вай паччахьна Рамзан-Хьаьжа волчохь хӀусамехь ду, Дала Ӏалашвойла иза. Кху чохь дӀахӀоьттина Дела хьахор ду, хьакхайкхина муридаш бу. Тахана вай вовшахкхетар бахьана хӀун ду аьлча, тӀаккха вай вешин кӀант Ӏела, тахана цунна 15 шо кхаьчна, вай хьалхе дуьйна схьа хьадогӀуш, беркате а долуш, сийлахь Ӏадат ду. ТӀаккха 15 шо кхаьччул тӀаьхьа гӀодаюкъе доьрк доьркуш, шаьлта тосуш, коьрта кхуй туьллуш, оцо гойтуш дерг оцу стагах къонах хилар, сий долуш долу гӀиллакхаш царна вуьзна а волуш, майра а волуш, тешар а долуш, хьуьнар а долуш, дайн Ӏадаташ лардеш а волуш, къонах хилар, тӀаккха шен къоман а, махкан а, доьзалийн а сий лардийр долуш. Иштта и бахьана долуш тахана вовшах а кхетта вай, Деле кхойкхуш а, доӀа деш а, иштта вай, Дала мукъалахь, цу тӀера доккхуш вай паччахьна Рамзан-Хьаьжас доккхуш сагӀа а ду, Веза хилла волчу Дала декъала войла вай вешин кӀант Ӏела, Дала беркате а войла, Дала вуьззина къонах а войла, боккъала шен къинхетамца, шен ден Ахьмад-Хьаьжин, Дала гӀазот къобалдойла цунна, сийлахь болуш болу некъ дӀабахьа, ийман, доьналла, къонахчалла лойла цунна, Веза хилла волчу Дала я мажлис къобалйойла, зераш къобалдойла. После совершения зикров верующих приглашают за праздничные столы, но перед трапезой они сначала читают мовлид, восхваляя Всевышнего и пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Безусловно, это один из значимых дней в семье Кадыровых. Уже после религиозных обрядов и ужина гости уходят. Последними дом главы покидают старейшины рода. К ним отношение у Рамзана Кадырова особенно почтительное. Уважение к старшим у чеченцев в основе традиций, которые глава республики всеми силами пытается возродить. И в первую очередь учит этому своих детей с раннего возраста, воспитывая их в традициях чеченской культуры. Алхазур Керимов, Юсуп Алханов, Тимур Хайдаров, Алаш Аздамиров при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.